le pa yung tao pa unga. Amen. Masato sa ili mo le pa unga. I feel my lengaga ole anilaba. Ese ile mana I feel my lengaga ole anilaba. Praise God. Sa ile tuwela na pa unga mamana. Ya ilumaya ti oso ilumaya ko le sa matsa. Ya pa chacho te bala awi le tua. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise God. Awali kike ya saupa umale tua. Amen. Chacho jangan dulu efek banyak ya chacho. Esa wepa umale tua yo chacho jangan. Amen. Ya bi ya le tua le chayao patalo panso. Ya ile chayao ibang tatele ola may mamaiti. Amen. Ya may lamay. Eh. Hallelujah. Yeah. Au nale tua pantua. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ya el gacho por Dios está tomando como le al malo, mal masio por el mío, el campeonato. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yeah. Oh, cha e machangal wenga. Cha e machangal wenga. Kalau fai wina ngalwe ngalne ko iba yaso yo inay pa na chono awa ya la buwa mai au la chowa onga ni ba yaso ya aya ile umalo na yaso umai le yo na au na ile chua. Amen. Hallelujah. Se va chailo chanita ya ile ngalme mala lo mo le chua chalo pa ye I cha yo company ba pisinisi. Amen. Chono sta chowa chuno. Iya ngacha po ileo na imacho tausi tono ai ngacha itasi yo lo pa yale faiva ole tautua tono ai nga yo ne yaso yo pe ole aso malo lo ne po le aso po ne fa ifi auto no ai nga. Amen. Vile le mau. Amen. Ole nga ayuta wa fo ile le tapenanga ya wa fo ia nga se sengo le asa. Amen. Me yo aso ni tatu tio ayuta. Amen. Ya mole tua ya lo faanga mo falofa ya lo fa ya le faiva lo fatu ainga ma tau si ino ainga ya le tua ya ti otona ne yaso. Amen. Hallelujah. El nga po ile pa mania le tua ya ne malo Samoa ta ape solo ai so se chakor ke lope. Amen. Pagsaile tuelo na ngale mo Samoa. Amen. Pa mna tuina yolo na ones from man pa sanga vi yale tua kele ni tau sanga ia wa tutu aksase Samoa na sa utoma our freedom. Amen. Mai le tua. Amen. Ia vi yale tua to ba aya tu male loto fia male loto pa tsaile tua ile tau pati fo yo o Samoa ia olo o no ko so se atulu. Amen. Away from our country. Amen. Hallelujah. Away from home. Amen. It's our party fa mana tuina ya le neba ya so mata mo pia so di ya le tuwa me uma. Amen. Ya ile fayona na ti ile lot of tai le tuwa. Amen. Ya awase fa aso fo imo tato tangata ya awa fo ile fa uma neba ya so. Amen. Fa uma neba ya so. Praise God. Amen. Ya bakse fa ile tuwa ina fatunga ya back up mai tato por kalami fatunga na au na tangata Samoa so se tasi kapena fa ngai no la so si ko fonga mataleni pese ya kapena na langi na ivi ingole tuwa tato te pese o mai le mamalo le tuwa yo tato tangata. Amen. Tato te langona le oli tato te langona le loto fa amawalalo tato te langona le loto fa to ese le tuwa ile taimi male taimi ya eu sou ni pese. Amen. Se foi uma linha eu talo imata. Hallelujah. Ia mo tapa pita ya tu ile tuwa I upo pese. Amen. Hallelujah. Vi ile li so nila taya pa ile tu lo na ngale mo se manua ia pe se paso. Amen. Ia awa po ile fa uma neba ya so mo. Amen. Ia apa me ile tu ile ayolo fina ngalo ia vi ile li ime uma. Amen. Thank you Jesus. Hallelujah.
Family le upo le atua la ia. Ele fo ifo le upo le atua. O mata bene le atua le pinangalo le ele lea e ba u ia na upo. E ame la le atua ele avestangata. Amen. So ka ko bianga le sa chala al fofonga ia ai ame le atua ela na upo. Ilo na mamalu malo na lele malo na matsa confie. Praise God. Hallelujah. Yeah, mana ibu siap acu ngopi pia mai ina mau ko ile ampese. Hallelujah. Fa tai le tua ya o pese le mana. Amen. Hallelujah. Tse pese tse lo ingo itala mo tsanga tse fa le tsono. Tse tsanga tse fia tsama fai mo le tua. Amen. So fa mena ko le fiong pa ia le tua tse ina fo ile le shell ne taya. Amen. Lai mau mai la le ile tusi. Le tusia asalamu asalamu tolos fuma tolu ilona foi upas fuma lua esele mata mo fiole ole upo le tua. Amen. So ose upo lo tanga we wrap up by the name ya somo ola vaia. Amen. Hallelujah. O te fa manu ina ile tua ona lo tofi o samo lo watu nu. Amen. Hallelujah. Ia wona ro fo ibala mala mai ainga ai ole upo le fa mania fo ile tua neighbor ya so mo lo tangata. Ole upule na si ipo ya se tasio uso sa payal macho lo tu neighbor ya so ele il macho por kalame sa moa o sa wale pa manuia ya lo tsele tua famile salama cholo suma cholo no pe pes malua. Amen. Am ile nu u atua ya yova ole nu o filifilia ia e fai mona lava tofi. Amen. Hallelujah. Famile pa salamu tavita. E tolos fuma tolo ina pa upas fuma lua. Am ia le nu wa tua ya Yehova. O le nu wa filifilia ia. E fai mona lama tofi. Amen. Inheritance. Amen. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. Amen. Hallelujah. Am ia le nu wa tua ya Yehova. Ole nu wa filifilia ia e fai mona lava tofi. Amen. O ila se nu filifilia ele tua. Praise God. Wa e mautino ma e lo o se nu filifilia ele tua mo ia. Amen. Oh yes. Payo na o pa pe atu yo wa ole nu filifilia. Amen. Wa ole tangata filifilia. Ole nu ole tua. Amen. Hallelujah. Vi ele tua. Hallelujah. Olona winga ole atu nu ole ole nu savali la velu ole ala fu ala me ele atu e me savali. Amen. Beata to ma fa le upa my blessed is the nation. Ata ole upa blessed. Only it's a sense of joy, prosperity. Amen. Beata pe my blessed. Amen. Amuia mai le tua. Amen. Oka amuia oi. Amen. Amen. Amuia oi lo enu. Amuia lo wa nu. Amen. Pai ta o matofi. Amen. Ole tua. Praise the Lord. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. Amen. May amuia le no. Watua ya Yehova. Ole nu o filifilia ia. E fai mona lava tofi. Oh, wonderful, wonderful. Afia mai lea. Ole ali ilava. So that means that nation, amen, or that community, amen, community thrives when it aligns its values with the Creator. Amen. With the Creator, align le leo la con values. Amen. Mamea lai mana o yai le tua. Amen. So, in my five minutes, we are His treasured possession. Amen. Beo Israel, wala tu sini la refer ya Israel. Amen. Patala patunita sunat panson. Yaleli. Tu sale fe mai le tua ya Israel. Yale nu por salamu tabit ya Israel. Ia le nu wa tua ya Yehova. O le nu wa filifilia eia. E fai mona lava topi. Amen. Hallelujah. Vi ia le tua ma fa fale nema ya se le loto pa sai le tua.
mo Samoa. Amen. Yeah, even though we're living oceans apart, men tato ay living away from home. Ay lema pa yon nabi esyo tato loto atuno loto no vi aleli alela pa mele pa yung pa yale to amu iya oi amu iya. Amen. La fa yo ole no wa will no wa fai le atua ma fai le atua. Amen. Amu yale no wa atua ya yo wa fai le atua mo wa atua wa fai Yehova mo Yehova. Amen. Hallelujah. Vi yale ali isel matsa mo fiore upwale atua. Amen. Hallelujah. Yo ma ainal matsa mo fiore upwale atua. Amu iya oi amu iya. Amen. E fai le atua. Amen. Mo pa sino mapa. Avea le atua marifa ao lo o la manu o lo wa o la manu. Amen. Hallelujah. Vi yale atua. Ya no salva pele atua ya ele alu lon deva yaso tsau la mana matsu le loto pa vitai ya te oi ono le deva yaso mata mo fie celebrate ya lo watu nu le ali ie la mata foi anga nu o maya te oi le ali ie. Amen. Ele ya nai me ya sa o tsanga tu si la lo te pa vitai ya ula va ya ile atua ya male deva yaso. Amen. Hallelujah. Ote momole alo wa ang loto pa vitai lo watu ono lo wa nganu ono lo watu nu o Samoa. Amen. Vi eleli. Hallelujah. Hallelujah. Because I know lo ka ko mo mai le fa iungo le vai yaso. Amen. So as we bring the Samoan language week to a beautiful close. Amen. Hallelujah. And I've been reflecting on the word of God. Amen. Hallelujah. From the book of Psalm, hallelujah, 33 verse 12. And it says, blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. Amen. Hallelujah. The people he chose for his inheritance. So when we think, amen. So when we think of inheritance, we think of treasures, passed down from one generation to the next. Amen. Satu tu mapa pawai fa amanu yanga. Amen. O mea sina. Amen. Lai pasi mai lea au ngatu pulanga ile au ngatu pulanga. Amen. So for the Samoan people, amen. So our greatest inherited treasure is not material wealth. Amen. It is our faith. It is our language completely woven together. Amen. Hallelujah. So when we think about our lotu bambeao, our lotu afiafi, amen, our morning and evening prayers, amen. Our parents and grandparents, amen, they didn't just teach us words, amen, hallelujah, but they taught us how to pray, how to worship, and how to respect. Amen. Hallelujah. So, my hallelujah. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. So when we think of inheritance, we think of treasure passed down from one generation, amen, to the next. So as for us, the Samoan people, our greatest inherited treasure isn't material wealth. It is our faith. It is our language, completely woven together. Amen. Ato no me foi nei fai malanga solo nei tato ma tua ma wa tua yesa pe wa solo ma amile lo to fa tua ono me yesa pasi mai e tua pasi mai le ola fa tua ai se langa le au nei ile tua wa tua amen olo fai Samoa amen manu e tapuai ile tua soifua amen hallelujah. So, when we think of
our morning and our evening prayers. Amen. Na awa umay na tato chua. Ipa pe nga chasa awa umay nga upu. Amen. Hallelujah. Tato te fayele lotu mai ay asala to awa umay how we worship, how we pray, and how we do the fa alu. Amen. Respect. Amen. Hallelujah. A respect to one another in our native tongue. Amen. So they build their homes and their families on the solid rock of Christ. Wherever I long. Isila matango fie. Matango fie for your mea santu ele tu ene tato tua. Amen. E pasa we tato for your kanu. Amen. Vi yaleli. So why does culture identity matter in the church? Hallelujah. Thank you, Jesus. Woo. So why does culture identity matter in the church? Amen. Yola mela le meta ya le family fi pa ya le tuo. Le ya to fama lo si mele salamu tolu. Amen. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. Yala oyo se no oyo watofi oyo letua. Oyo se no watofi mo letua. Oyo se no wa faya watofi o letua. Oh yes. Faya no fa pe atu yo e fa maoni. Wow. O se tangata. Amen. Wow, lo no. Amen. O le tofi mai letua. Amen. Hallelujah. So, God is not a monochromatic God. Amen. He loves diversity. Amen. Diversity. Amen. I say, culture. Amen. So, God is not a monochromatic God. Amen. So, He loves diversity. Amen. He intentionally created different nations. Amen. Hallelujah. He intentionally, yes. Praise God. Makuha po yung lesa kasya ka ko kasi ka nga mea uma. Ya makuha lang nga fia atua ro sa nga sa mafaule olo. E mana oy e aula na. E aulo na sila fia mea uma. Le olo aya. Inana na fa ese ilo tato culture ile atua. Amen. Hallelujah. I say bofia mana oni marota impress le tu e mea waya mfaya mai mana oi lebi ingat sangat. Amen. Ay makulal pinangalo le atua. Oh no way. Le ay ele mana oi le atua. Amen. So lela ito ta ele mafau that is where po nga kongwa lewa ang mayelo ele atua ya tato le is single tato culture. Amen. God is not a monochromatic God. He loves diversity. He intentionally created different nations, different cultures, different languages. Amen. And so when He created the Samoan people, He did it with a specific purpose. Amen. Ya mafua ang atawan pa o ele atua mau o tau o Samoa o na tofi. Pai po ele atua le atunu New Zealand, Asia. Amen. Ole au Afrika, Pasifika. Amen. Hallelujah. Ese ang ano. Ese ang ana. Amen. Memang ailaya ese lanu. Amen. Me umanga pa ele atua ilunga yai le mafua ama. Bi ele He created the Samoan people. Amen. Okay, kang mention Samoan people this week lang alisata to pa manatuina. Yan neba ya so lang anu o Samoa. So He created us, the Samoan people. He did it with a specific purpose. Ay manatuwa po ila our culture's core values. Alofa. Amen. Tautua. Faalo. Amen. Love. Service. Amen. Respect. When I like values here, they are all completely biblical concepts. Amen. We yale atua. Ile maya si sinea. Ale pa ba ka ko lungo ole
o tātou o le atu nuu. Mo whai le atua mo tātou atua. Amen. Mo whai le atua. Mo sila fia le atua tātou o na tofi. Amen. Ele isi mea ke ewa mai le alofa. Au mai ai le au nanga. Amen. E te ola au nei, te ola tautua. Amen. E te soifua foi, e te whaaloalo. Te whaaloalo ngia ina le isi tangata. Amen. E whaaloalo ngia foi oe e le isi tangata. See, these are the core values in our Samoan culture. Ai au mai uma le ka kutuka ai umai ko kongo lea. O le fionga pa ia le atua. Amen. E mai ko kongo I. So milanga lo ke mika ya ne aso mo Faatuatua tua. As we have come to the end of our Samoan language week. Taitele mo le upu e au mai moa. Salamo e tolu ilona pa pesu malua. Amen. Hallelujah. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. Wa o te sonum o iloa, o a o le tofi mai le atua. O lo tofi o a o le Samoa, o mato o tofi mai le atua. Papena mo fu etu no nege vape, vape no Samoa. Ngata uma, tato uma tofi. Amen. Aya. Ia avela ia tato pepese la tato o kako o tofi. O le atua, o nu o le atua. Ia align la kako wa mio mamea e fina ngalo ia le atua. Amen. Wala au ben fa manuia le atua mai amu ia o amu ia. Wa avea o ia mo tato atua. So that means o le fia le fina ngalo le atua, we comply. Amen. In principles and values. Lai au mai e ia tātou si sabavali ai. Amen. Hallelujah. Papitai e le atua le yaso. Amen. He created le malu. He created you. Amen. Everyone. Amen. He did it with a specific purpose. At papitai le atua o values lava e alu anga i Samoa. Alu. Amen. O lau tau tua. Amen. O lo walofa. O mea o male, au mai kongo le fiong pa ia le atua. Mi ia le atua, hallelujah. Thank you, Jesus. Mi ia le ali. So you know what? We have to remember, amen. Let's all remember that preserving, hallelujah, our language is a way of honoring, honor. Amen. Yung tatufa alolongia. The legacy of those who came before us. O e sa moy malay. O na yo Faatuatua Saolatoa. Yeah, they made this way for us. Amen. Hallelujah. Sa faya mani na awala ni yo Faatuatua iya mayan. Akakova ay ngila. Iyoy. Faatuatua ay ngila. Wale ay saya yo Faatuatua ay tua matua. O may lati yung pa iya le tua. Ala sa mo moli le tua iya. Iya ngeya. Ngay values ya sa ilato ina iya ngalo no e tsanga sa Samoa. Amen. So wala ni ngalo ya sa tato me let's remember that preserving our language is a way of honoring the legacy of those who came before us and honoring the God who created us. Amen. Hallelujah. Vi yaleli lemana naganga lea to lava. So let's sila melen o tang au maya to piabas voice. So to each and everyone who are watching, amen. Your culture, my culture, our cultures, amen. It is not a distraction from your faith, amen. It is a tool for your faith. It's a tool for your faith. Amen. God made you and who you are. Amen. On purpose. Thank you, Jesus. On purpose. You don't have to choose between being a strong Christian and being proud of your Samoan heritage. Because when you surrender your identity to the Lord, you become a vessel for His blessings. Amen. Hallelujah. Ese ile mana afio mai lenga ole ali ilava
O kasi mga ya be ko kalian sua. Le kiri ki sia ka kala e fere ya so ngale lo sa fafetsai se oi. Fafetsai i tua ama tua asa la so. Au mai ma so le ne ya la o ma so yai. Amen. Vale fe mai o aso fa adu po. Amen la aso. Amen. Ya le ka koi lo la ka mai kai mi wa lo tua na ile lo fa le fa alo. Amen. Ale ang may kong le pio pa iale tua o me o mane yo lo pa pena o na tsa ialai le fai nga malanga asamo amen ya si oele alofa ya si oele fa alo ya e ona tua amen hallelujah tua no ainga tua le ngalwenga le tua o ko ka le mata ko fi ele la ma o pe fa makala le upule le tua amen amu ia le no o tua ya yoba ole nu ua Filipilia o ia e fai mona lava tofi. Amen. So pa tsaile tua ioe. Ole nu. Olo tofi. Amen. Olo nei tanata. Ia ba ai le fa nga. Fa nga tato. Au mai le tua. Fa nga tato samo se vai nga lang yo ai. Fa nga lu tanga au nei le tua. Show to the world. Hallelujah. Show to the world our values. Amen. Hallelujah. It's all from the Bible. Amen. Ole alofa. Tautua. Pa'alo. Amen. Hallelujah. Mama ahia. Amen. Au maya na tato tua. If I been on fa mani ai tato. Amen. Hallelujah. Ia me ele tua le nei tai au. Langona le oli mali pa tai le tua. Tato embracing on tato culture. Hallelujah. A unique for ile va aya nisio. Otangata. Amen. Aya. Sili ona tato ona ngai lo tato watua. Ilo tato wanga nu. O lau siva. Amen. O mea uma tato te faya. E vi ai o ia. I say be ona faya tu le taimu fano. He loves diversity. God loves diversity. He created different cultures, different languages. Amen. So le la se me va pe ese aya na faya le tu ese lano mangana na faya la le tu I me o finangalo ya la mai amen hallelujah so tato mita matato oli le tu ya ona o tato tangata pa chai le loto ile tu na ona le oli va ai le pizzo le lano langi ma le tapo le lano langi amen o tato vivi ma fa fo ile vi inga ile tu ona la tato wanga no amen Baptai shi tato malo o mea uma na yo tato taitai o na yo tato ainga o na yo tato whanau hallelujah na yo tato matua tausi I lea taimi ma lea taimi lo lato tatalo I lea taimi tatalo leo amene elengi leo amene isi o kaima tatalo elengi leo nisi o taimi yawa Besi o tato lotu e mole le lotu baptai le tua Ona o sio tato atu no Samoa. Amene. Ia lo komele atu le nei tai au. Titi pe tele se upwe. O mai ele atu le nei tu washe fasoa. Amene. Ia ana wa mati lua. Salama tolu suma tolu pe bes kuma lua. Amu ia oe amu ia. Amene. Amu ia oe le nu. Amu ia wa ole nu. Ua tua ya Yehova. Ole nu wa Filipilia ia. A fine mona lava tofi. Amen. Blessed is the nation whose God is the Lord. The people he chose for his inheritance. Amen. Hallelujah. Ya pa manile tu nei tai au. Amen. Wale lava upu pa matala le ka pa ia le tu. Ai pa matala lotso lava le mano le ka pa ia lo pinangalo. Mo tato tangata. Le lotso ne le anganga mitsa ile tua ona o Samoa amene iti ma patau ba ai tato te lo ile tua soifua o tato au na poi ile tua matautia o le tua na ia faya le lano langi ma le langi amene o ia faya le tua malia ilo mana o ia le uma hallelujah ia pa manu ina lo na suafa le nei tai au amene hallelujah ia tato pesele nei tai au pa no hoi ma mo le loto pa tai le tua hallelujah
lo tagasa faalata la utautinnoga ia faasofa le oa ale lalo lagi male sa olo toga lo lea mana oga liu liu alofa ia fofoga alofa Pese ile mana Pese ile mana To God be the glory forever and ever. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord.